DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 8:34 na. Ako Bicol, Sinda, kita, ika, ako, Bicol sa radyo DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagaka-afektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Ini ang mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulong sa kapwa Bicolano. Dahilan ta sinda, kita, ika, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong magakairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marayang ugali, dili pang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka Bicolana. Ahoy! Sabado na naman. Ako Bicol. Yaon po giraray. Chad, paano ta ma-adjust ining makusog-kusog ining sa taling ako? Adyon pa kusog sa tabi kidiit lang. Ayan, okay na. Gari irarumon. Ayos na. Thank you, John. Okay. DCGB po inagraray Al Armario sa programa Kanako Bicol. Sa pangaran Ninda Congressman Saldico at saka Congressman Pido Garbin Jr. Siyempre yaon man ang mga iba pang nominees Kanako Bicol. Tinda Attorney Jill Bungalon. Ayan, okay. Ang mga nominees po kan Ako Bicol, sinda Attorney Jill Bungalon at saka si Attorney Ramiro Bores. Baka taod-taod pagin mga bisita ta sinda kung okay na ni schedule. Sabado, maray ang panahon. At least nag-init-init na adi. At mga uminaging aldaw, maoran. Sabi kan iba na talaga ang panahon. Nagbabago na talaga ang panahon. So, summer, tag-uran. Bago man ngalasan daan pagbabago. Importante daan pagbabago. Kaya yun, classmate na Peter. Nag-upod katabi. Taod-taod ta ka na sa Simbagon, classmate. Taod-taod ta ka na sa Simbagon, classmate. Nag-i-intro pa sana kita. Bago ngalasan ang mga pagbabago. Tadakulong na kitang binago. Kaya pati sa panahon, so summer, naginang tag-uran. Ano pan mga binago? So pag klase baga binarago. So Marso, ako ta na baga graduation month an Marso. Ngunyan, school days na. Iwaga, enrollment sa iba. So mga early registration dyan. Kaya nabago baga talaga ang panahon.
Imbis bakasyon, may klase. Ano na niya ng bago Richard na na graduation na bulan? July. Diyos Maria Joseph, kay ito, July, nagbubong pa sa ng klase, baka, John? June, July, nagupon pa sa ng klase. Ngunyan, July ang graduation. Binarago na talaga. Yun na nausungon yan, John? Pagbabago? Pati sa Legazpi, pagbabago naman. Ugmaon ka ni si. Ugmaon ang team PG. Pag nabanggit ang pagbabago. Ano man maraot sa pagbabago, John? Dapat bukasan tan isip ta, asin puso para sa pagbabago. Takon dahil kita magbukas ka sa tuyang isip asin puso sa pagbabago, dahil kita maasinso. Stagnant na pala ng buhay ta. Ano man matakutan ta sa pagbabago? Ano, John? Taon-taon ron ang tama ni Bapang mga istorya sa Ako Bicol. Basta, ang Ako Bicol, ang importante, numero 18, sa balota, sa likod kan balota palan, sa likod kan balota, gulpi dyan ng mga party list. Sobra sa gatos gayod na party list. Ano pong tulos nindo sa numero 18? Isid nindo dyan so Tortalimon baga dyan. Sa numero 18, Ako Bicol. Na bata, igwad ang mga party list na igarog-arog man so Bicol. Kaya sa ibang Bicolano, sa ibang lugar, nalilibong na. Ano nga nagdiso tunay? Ang tunay po, so numero 18. Pagbabago. Ayan ang importante ko niyan. Ayan ang uso ko niyan, mga pagbabago. Kaya, tama yaon si Congressman Pido. Ayan, si Congressman Pido Garbin, para sa pagbabago. Congressman, good morning. Good morning, Al. Diyan sa barangay Tangani, mag-house to house, makadupilo. Bespiras mo niyan si Al daw. San sa indang kapesahan sa indang bukas. Opo. Ako niya nag-house to house kita. Nag-fade so barangay. Anong barangay po kamo, Congressman? Barangay Tamaoyan. Nasinyaw kita mo niyan sa Tamaoyan. residence ni Asabing residence dito. Anong residence dito? Tayso pangaran kang pamilya. Yang kita mo niyan sa harong kang kantilado. Asin makikipamahaw kita digdi, may suman asin ibos na digdi tabi, Al. Pwerte yan. Oo, suman ibos. Di kumusta na acceptance tabi, gulping mga supporters ta, nag-iiriba sa Sendong House to House. Congressman? Medyo nagpipid tabi. Yes, Al. Apo. Alfred, yaong kita sa laog paano. Pakiluwas po. Paano karong pamilya ka tabi. Oo. Okay. Luwas na ako. Alas-las ang tabi kong. Ano mo yan? Bigsugutan, Congressman. Okay, Al? Opo, okay na. Hello, Al? Okay na po, Kong. Okay na po ang signal mo. So, dakol kita mga supporters na nagsarabat naman tabi dyan sa area kan Tamaoyan. Dakol pong supporters ang keribanang ngunyan na nagsabat sendo dyan sa Tamaoyan. Al, okay na? Okay na po, malinaw po. Kong, sige po. Mga taga-Tamaoyan, good morning. Yes, Okay. sa mga taga-Tamaoyan, igritang happy fiesta pero sa aga pa. Bispira sindang ngunyan. And ngunyan, hindi kita nag-house to house, Al, tabi. Opo, so pirang aldaw na sana. Siyam na aldaw na sana tabi, Kong. Ano? Ano na? 9 days to go. 9 days to go. And yaw naman kita sa laog kang sarong-harong. Pamilya Kantilado mangiraray sarong Kantilado. Opo. Asin sindang ngunyan na nagpapatos kisuman. Gusto mo tabi Al kaulayon susarong nagpapatos kisuman live tabi sige daw. Tabi si Mrs.
Di ni tabi si Mrs. Elsa Cantilado tabi al. Manay Elsa, good morning tabi. Sikat ka ngunyan sa DCGB. Onder ka tabi sa DCGB. Sikat ka ngunyan sa sa bilog na Kinaban. Ano, kumusta sa indong mga preparasyon diyan? Mapiesta na. Manay. Opo, hello. Hello, Manay Elsa. Nasupog. Nasupog. Pero giri masiramo ng suman digdial. Oo, perte yan. Ano tabi ang mga pigiling tang mga agrangay o namamatian tang agrangay diyan kan mga taga-Tamaoyan, Gong? Well, siyempre, so hanap buhay. As in, kadaklan digdi, mga paraoma. Ang sa inda manahagad na matawan sida kisuporta sa inda pag-uma. Pagikan subsidiyan ninda, araw kang binhi, mga fertilizer, as in farm equipment sabi. Opo. Basically, support sa pag-uuma. Yan sa indang hagad. Ayun, okay. So, ngunyan kung tabi, gari, kumbaga, nasa finishing stage na kamo sa indong kampanya, sa pag-house to house. Well, tama ka, and we are looking at our Grand Rally. Grand Rally? May 5. Pero itong venue to be determined pa and announced, pero syempre we'll finish strong. Al. Opo. And then siguro pwede ito na i-announce. Maabot, makikisumaro sa tuya. So bandang sikaton, si Bamboo. Si Bamboo? Ay, puwerte yan, oo. Biyong naglulukso si Angel. Sa kasi, magrimatang saro. Oo. Talagang mahiling, pati ako, mahiling ako kay Bamboo. Oo. Ikaw kita. Ayan. Live kita sa DCGB. Opo. Pamilya Cantilado pa ini. Pamilya Barya. Sige Barya. Daw kita kisarong may interview mo digdial. Sige daw, tabi. Papa, si Alar Mario, kuya ka lang kumusta hon? Ano tabi pangalan mo? Tobias Barya. O ni tabi, si Mr. Tobias Barya. O ni tao ko sa imo. Manoy Tubing, kumusta tabi? Manoy Tubing, kumusta? Nagbuno ka ng oreg? Hindi ko nadango. Nadangag niya. Manoy Tubing. Hello. Manoy Tubing. Maray na aga tabi. Kumusta ang Tamaoyan? Ano, nagbuno ka ng oreg? Nagbuno ka ng oreg? Yung bunoon. Nagbunoon. Suprimero lang sa ng bisita yung bunoon. Day mo man. Day gagayan. Oh. Di, kumpalan, ang pamilya pala nindo. So, day nagyayaman. Pirming barya. Manoy Tubing. Hindi na ako marami basta. Kami ng bahala. Bahala na kamo kay Kong Pido. Yes. Para kita sa pagbabago. Oo. Pagbabago. Ayo. Tanap ka naman po. Ayo. Salamat tabi, Manoy Tubing. Okay. Hello Al, yan tabi si Manoy Tubing. Nakonsay na nagluluto sindangon yan ki Suman tsaka Ibos. So alat-alatun tayo ni na so yo Al ha. Opo, Congressman, siguro tabi maagad kami kirari sa imong kimensahe tayo na nga nini, considering the fact na 9 days na sana bago ang election tabi. Mensahe tagiraray para sa mga ligasmenyo. Al, ang satuyang obheto iyo ang makapagserbisyo sa tuyang namumuta na syudad na haloy ta ng pinagserbihan asin sa mga programa na pinagpunanta. Programa sa edukasyon, salud, infrastruktura, pagtao kikabuhayan, pag-promoter sa turismo, asin ang pagtabang sa sektor kang agrikultura, pati na mga parsira sa tuyang gigibuhon, lalong-lalo naman ang pagpangangalaga sa tuyang kapalibutan. Ini, pinagpunanta, kang kita, Congressman, sagod mo niyan, Congressman kita kang ako Bicol Party List, napatunayan ta, dinemonstratan sa tuyang kakayahan, asin padagos tayo nagigibuhon. Tanganing mapadagos ang pag-uswag kan sa tuyang syudad, may deliver ang mga programa sa lambang sektor kan sa tuyang banwaan
as in may tao so basic services matao sa solusyon sa haloy na mga problemang din ang solusyonan sa tuyang syudad. Ini Apo. topic ang daradarang programa kang Team APG para sa bagong Legazpi. Thank you so much, Kong. Mabuhay ka tabi and ingat, pirme. Salamat Al. Number 2 kita sa balota. Opo. Mayor Pido Carbin. Thank you so much. Congressman Pido Garbin Tabi. Ayan ha. Talagang siribot-sibot na. Team APG. Ayan po. Sa tuyang bungkaras kan mga informasyon. Talagang matindi. Matindi ang mga bisita tangon yan, no? Matindi, John. Yaon digdi sa mga big boss. Kana ko Bicol. Kuha na ini. Tandem. Tandem ka na nga matitindi sa ako Bicol. Richard, tutok mo ang camera. Digdi sa mga bisita ta. Tanganing mahiling sa bilog na kinaban. Mahiling sa bilog na Pilipinas. Ang mga Bicolano. Ako Bicol. Numero 18. Sabi ko ani kasubago, tanganing sigurado an sa indong balota inuto nindo sa likudan. Sirkuluhan nindo tolos, sid tolos naman sa bilog-bilog sa numero 18. Tapos ibalik na nindo sa maestra. Ayo para turubod-tubod kan mga nag-arog-arog kan Bicol. Ako Bicol, yan ang original. Yan tabi, yaon na sa to yung mga bisita. Dahil iba po, Attorney Congressman Jill Bungalon at saka Attorney Congressman Ramero Bores tabi. Inotonta si ano nan inotonta? So may edad-edad o so sabi pig pasabot ako ni Chief, pumundo ka nga. Magkaedad sana kami ni Attorney Bores. Wako na mo. Proud man kami ka na no me. Kan edad mi daw kami arog gani. Pakusog mangyari. Yan si Attorney Jill Bungalon. Yes, good morning Al and sa gabos na taga-dangog viewers and listeners po sa DZGB sa Facebook live streaming and sa gabos na mga kababayan tang Legazpeños, Albayanos and of course idimos po sa mga namumutan ko mga kababayan sa siyudad ng Tabaco sa 1st District of Albay and bilog po na kababayan ta sa Region Bicol and sa bilog na nasyon. Ipinapaabot mi sa muyang pagbati halik po sa Ako Bicol Party List. Maray na aga po sa Satuya Gabos. Ayan, okay. Thank you so much, Attorney. Si Attorney Ramero Bores, Congressman. Yes, sir. Hindi po si Attorney Ramiro Bores Jr. Wait lang po. Malay lang po. Jun, medyo din naglalawag. So, mikropono ni Attorney Bores. Ayan. Ayun, okay. Isarabay mo na sigurado. Okay, Attorney? Yes, Al. Si Attorney Ramiro B. Bores Jr. po ini ang third nominee of Ako Bicol Party List, former Chief of Staff ni Congressman Saldico. And I like to take advantage kay ning invitation na ini sa Satuya na bation ang mga taga Tabaco City, 1st District of Albay, mga taga Legazpi City, mga taga Albay, Bilog na Bicolandia, and all the listeners na inaabot kan sa tuyang programa, kan sa tuyang frequency, and sa mga nag-live streaming marahay na aga po sa Gabos. Ayun, okay. So, kasubanggi po sa press ko, nagpapod kay press conference so Ako Bicol. Ako sa primerong question. Ulitin ko giraray sa kuyang Hapotabi, kasubanggi congressman na mga barkada ta pirang days na sana? 9 days na sana, 9 days na sana tabi bago ang eleksyon. Ano po ang concentration ngunyan kan Ako Bicol Party List? As in, ano ang pwedeng maitabang kan mga kababayan tang Bicolano?
Well, ang concentration ta po ngunyan sa ako Bicol Party List iyo bagay ning pigapunta nga pagpropagar kan sa tuyang mga programa, and more importantly ini pong pigapuntang voters education. And muyatang maipaabot sa tuyang mga kahimanwa na importante na ini nga magayon na ranking ta sa survey na pinapahiling po sa survey baga kaya na kita magkakaiguanin tulong representative. Di po ini mangyayari kung sala sa tuyang pagboto. Kaya muyatang inot na sabihon ang dapat botohan sa party list, saro lang po. Kung gigibuhon tayo na duwa o sobra pa dyan sa saro, talagang magkakaigwang diferensya ang sa tuyang boto, asin sumuyatang intensyon na magkaigwa ni na representasyon ang mga Bicolano sa Kongreso, mawawara po yan. Bata bagangon yan, dakulon ang nagsasabing mga party list man representing bilog na Bicol, saro lang po ang sinasabi ta ng Ako Bicol Party List. Iyan sa naman talaga ang yaon na dyan sa bida politika na sobra ng 12 taon na nagsiservisyo, asin na muyatang emphasize na ang numero kang Ako Bicol Party List, numero 18 po yan sa balota, sa likod kang balota. Pagkatapos na ma-shade ta yan, so mga pipili untang mga local candidates baga, arog kayang kay APG, Team APG di botohan taman, asin na isumiter tana sa maestra or sa Comelec official. Pagkatapos tapo na mabotohan sa mga muyatang iboboto. Alagad, yaon ta po ang sinasabi ta dyan na inuton ang number 18 sa balota. And sa mga nakasabot po, hinahagad mi ang sa indong tabang. Idukaron ta ang sa tuyang pag-iriba. Sabihan ta sa mga day nakakaisi na saro sana talaga ang botohan Ako Bicol Party List. Dahil kita po sa Ako Bicol Party List kompleto kita, igwana kitang napatunayan sa satuyang mga ginibo, sa satuyang mga ginigibo, asin konkreto po ang plano ta sa satuyang mga gigibuhon. Opo. Kumbaga sa pag-agom, attorney, kumbaga sa pag-agom, asin pasabot ka na simbahan, ano mga taga-simbahan, dapat talaga one and only. Yes. Saro sa nananggad. Well, tama ka po dyan, Sir Al, no? Dapat stick to one lang po kita, no? Lalong-lalo na kita ng mga kababayang Bicolano, talagang pigre-representar ta po ang interes ka mga Bicolano. And Ako Bicol man sana po ang nagigibo kayan for the longest time, for the past 12 years. Talagang namatian, na nahilingan, no? Ang ini pong mga programa, tabang, asin ayuda, na ipinagtataw po ka na Ako Bicol Party List. And talagang dakulaon po ining paagi tabi, Sir Al, no? Sa paagi po kayo ng radio program, digdi po sa DCGB, sa mga pag-iribata, sa mga media industry, no? Na tabangan ta, i-edukar ito pong mga kababayan ta, especially po sa mga first-time voters, na ang pag-abot po sa pagboto sa party list, mahihiling ta po ang mga pangaran ka mga party list sa likodan po kang balota. Again, we always emphasize na ang pagboto po sa party list, saro sana po dapat, no? Dapat stick to one lang po kita. Nakitang mga Bicolano, ang Ako Bicol po para po sa mga kapwa Bicolano. And of course, gusto ko man po magpasalamat kay Ate Chi. Masuramon po sa kape. Kape, oo. Pero yan, oo. Talagang preparasyon na Chi. Preparasyon na Chi sa mga bisita talaga. Saka ang baso pati. Yan talaga. Ako Bicol pa. Sa amay na aga, maski nga ni kita kape. Cheers! Sabi ni Attorney, sinda kita, ika, Ako Bicol. Tama yan na. Sinda kita, ika, Ako Bicol. Sinda kita, ika, Ako Bicol. Araw mo tabi, Sir Al, may makolok akong experience sa manong digdi sa baso, sa tasa. Sa kape. Saro sa mga pagbisita ko sa radio station duman sa Camarines Sur. Tinawan po kaming kape. Pero iba po ang kapeng. Ibang party list ang yaon naman sa tasa kang kape. Dapat pilitan mo. Pinapalitan. Garo iba man sulasa kang kape. Sakan, ethical man na.
Pero araw talaga kayan. Oo. And kaya minasiramon po ang kape dahil ako Bicol ang tasa. Ako Bicol. Anyway, kasi bago nabanggit mo, attorney, na kumbaga talagang anak ko Bicol. Kung sa performance ang pag-urunan, orgulyo mi talagang mga Bicolano na anak ko Bicol dahil nagpapabaya sa mga, in fact na namundag nga ni tabi anak ko Bicol dahil sa pagtarabangan. Kaya dahil po kakaturog anak ko Bicol, may eleksyon man kidae, yaong pon pagtabang lalo sa mga kababayan tang Bicolano dahil ansaro sa mga bigatawan taki priority, may angat an poverty situation lalo kan mga kababayan tang Bicolano. Kasi banggi nga ni nabanggit tabi nindo na gulpi ka mong mga programa para sa pag-address kan poverty problem as far as Bicol region is concerned. Attorney. Yes, sarap po sa mga dinuduunan tang programa, iyon yung soft project tama nangud sa mga TESDA training dahil sa satuyang mga pagbisita baga sa panenlayan ng lugar sa bilog na Bicol region. Sinda na mismo ang nagsasabi, Sir, kami recipient kang sa indong educational assistance. Sa satuyang mga pagbisita sa mga eskwelahan asin pagreparo kang mga kamugtakan kan satuyang mga kababayan, naaraman ta na ang mga trainees tapalan sa ibang mga lugar nasa 100% ang employment rate. Lalong-lalo na sa probinsya kang Catanduanes, sinabi dumang kang mga nag-administrar kang sa tuyang mga training center duman na ining training sa test sa driving of heavy equipment 100%, sa mga pag-welding na iyan nasa 85%, dumampo sa probinsya kang Masbate ang training pag-abot duman sa pig-aapod tang caregiving 100%. Pag-abot po sa mga kukiri 80%. So dakulaon pong katabangan iyan sa satuyang mga katugangan, lalong-lalo na baga na ang kaipuhan trabaho. Ngunya na ang hapot po kan sa tuyang mga head kang training center, papano iyan magkakaigwa nin solusyon na madagdagan ta ang mga trainista. Ang sabi ko, simple man sa naiyan, sa ngunyan baga ang satuyang representative sa ako Bicol Party List duwa lang, so gibuhon tang tulog iraray. So dahil sabi ko, kung mas dakol ang party list representative kang ako Bicol Party List, that is the maximum number of 3, then ang gabos pong mihoras ta ang mga training tang iyan sa soft project ta, talagang mapapahiwas ta iyan. So yan, pangangapudan migraray na sa tuyang botohan ng ako Bicol Party List. And of course, yaon man po ang sa tuyang mga konkretong plano manungod sa pangangataman kan sa tuyang food security, dahil dakulaon po ang sa tuyang problema digdi sa tuyang banwaan manungod sa food security, ano. And kasabay po diyan sa satuyang intention na mag-create ki mga kooperatiba sa satuyang mga paraoma nin kabasan, paraoma nin kopras, paraoma kang satuyang mga abaka farm, and siring man sa satuyang mga parasira, yun po ini ang mag-create ki infrastruktura na pwedeng sarayan kan sa indang mga produkto sa panahon kang bagyo. Dahil mahiling po baga-al sa satuya, lalong-lalo na digi sa Bicol region, na pagkatapos kang bagyo, dakul man kutang aaniho, nawara so aaniho na, no? Dakulon man kutang nagkasararay na pagkaon sa satuyang mga kahimanwa, nagkararaot ito. Bahil nga di, kasabay sa pagdistroso kan sa indang harong, nadistroso man sa mga saray-saray na pagkaon. Kaya ang daray, sobrang pagtios. Kaya baga di kinag-uuswag ang satuyang region para sa tuyang mga paraoma, and in general ang sa tuyang region, because although magayon ang sa tuyang kamugtakan pag-abot sa pigaapod tang industriya kang construction, pero po ang sa tuyang food production sobrang bagsak po sa mga panahon na ini. And that being the situation, muyatang mag-create ki hard project diyan ining infrastructure na kung saan may sasarayan din pagkaon ang sa tuyang mga tugang na paraoma
sa panahon na kung saan igwanin kalamidad, igwanin conflagration. So this is not only for food security, magkakaigwa ining seguridad man ang kabuhayan kan sa tuyang mga kahimanwang parauma. Ayun, food security. So, konektado ini tabi attorney, congressman, sa oning pigbubusol man kayo, narunduman ko, pigataram kayo ni Congressman Saldico sa mga pag-ikot ni baga, pag-ikot kang grupo, na pag-iisip niya na magkaigwanin itong proposed core shelter bill. Tama po yan. Ini nga Core Shelter Assistance Program na yun. Actually, uutron ko giraray, tama po itong sinabi mo na igwa na pong pending bill kayo ni sa Kongreso. Alagad ang mga recipients tapo duman sa bill na ito, itong naka-star lang sa Eastern Seaboard. Kaya lang bagaal ngunya na panahon, we have to cope up with the demands of time na kung saan bako lang Eastern Seaboard ang tinatamaan kang bagyo, kundi pati din itong nasa Western Seaboard po. Malabaga, most recently, last year, ang mga lugar kang Western Samar, even Palawan, tinamaan po kang mga makusugo na bagyo. Dakulon ang tinabangan man duman kang Ako Bicol Party List, ganing makarecover sa sitwasyon na yan. So, ini pong Core Shelter Assistance Program na ini, inyo po, classic harong na kung saan igwanin bintana, mga pertahan, made of concrete materials. Ang atop slab nga ning day mabakbak ang bagyo, may fire exit and can withstand a strong typhoon that is between 350 to 380 kilometers per hour. Itutugdok po ini sa elevated na lugar. Ang strategy nga ni, dapat day malamos ang satuyang mga kahimanwa yan sarong na yan. Takong itutugdok ta yan sa lugar na pwede sindang malunod, bako po magayon. Bakong maging magayon ang magiging resulta. So, inot na inot ang satuyang tutugdukan kayan sa lugar na day po binabaha. And ang kinarahi kayo ni bako lang sa mga taga-Legazpi ang mabibeneficyaran, mga taga-Albay, mga taga-Bicol Region, kundi bilog na Pilipinas po. So this is a bill that will be passed in the Congress, comes this 19th Congress, na bilog na sektor kan sa tuyang sosyudad ang mabibeneficyaran dahil digdi po sa Ako Bicol Party List bako kitang saro sa ng sektor ang pinoprotektaran ta, bako sa ng senior citizen, bako sa ng mga nagmumotor o kaya mga maestra or panilain na sektor kan sa tuyang banwaan, itong mga barangay health worker, bako lang po yan, gabos. Kaya nga ni ibaga, kaakibat yan sa satuyang programang iyan, igwamang kitang intensyon na amindaron ang local government code ta sa paagi kang pag-crear ki sistema ng satuyang mga barangay captain, ining mga members kang council, barangay health worker, mga tanod, so mga nagmamahinahirar kang daycare center, gibuhuntang regular employees. Gustong sabihin bako ng honorarium ang sendang marireceive, kundi iyon na nga ni ito na makakareceive sinda kang mga benepisyo na pigtatao sa mga regular employees na arog baga kang PhilHealth, GSIS, Pag-ibig, asin ito po al na pig-apod na retirement benefits. Ang tabang kayan sa satuyang banwaan, ining mga barangay officials ta matatagpuan nindo. Bilog na aldaw. Bako ng arog kang mga panahon, arog kang ngunyan, halimbawa na pag nagdiyan mo ka sa barangay, si kapitan ngayon nagtatrabaho sa arog kayo because dahil mang kiprohibisyon dahil nga ni honorarium lang ang sindang nare-receive. Kaya kay puhanin nang magtrabaho sa mga pribadong sektor, sa mga pribadong employment. So sa paagi po kayo ni magkakaigwa kita nin optimal public service. So once again, bako lang mga taga Legazpi,
Albay, Bicolano ang manginginabang kaini kundi bilog na Pilipinas. So kita po sa Ako Bicol Party List, kaya yan ang pirming pangangapudan ta dahil balansi po kita digdi, multisectoral, and ang satuyang mga concerns bako lang nasa Region Bicol, national concerns po kita. And certainly yaon ang pangangataman ta sa satuyang mga kapwa Bicolano dahil nga ni baga sa mga panahon na ini nga may pandemya, yaon ang sunod-sunod tang pangangataman sa inda sa satuyang pakikipag-koordinar sa panilain ng mga government agencies arog baga kaining dole para mapangataman taan mga pangangaibukan sa tuyang mga kahimanwa. Opo, mga magayon tabi ang plano kan Ako Bicol, iba-ibang programa, iba-ibang mga proyekto, pero ang bottom line is may angat ang kabuhayan kan mga kababayan talado digdi sa Bicol region. Nabanggit ni Attorney Jill Kasubanggi so tungkol sa minimum wage tabi, Attorney Congressman, ano ang update ka tong minimum wage lalo digdi sa Bicol region? Yes, tama po Sir Al, no? Dahil for the past few months talagang sarap po ang Ako Bicol Party List sa mga nangampodan na i-convene na po ang mga members kang Regional Tripartite Wage and Productivity Board tanganing pag-adala na po ining pagtaon in increase sa satuya pong mga minimum wage earners. And bilang update po no kang Abril 26 nagkaigwa po ni na public consultation duman po sa siyudad ni Naga para po sa probinsya ka na Camarines Sur, and digdi po sa siyudad ni Legazpi ka na nakaaging Abril 28 para man po sa probinsya kang Albay. And talagang nagkaigwa na po ni na collective decision no na magkaigwa po nin increase sa tuyang minimum wage. Sa presente ang sa tuyang minimum wage digdi sa Bicol region 310 pesos, 310. Pinagsasabi nga ni Al na day nga po ini makabuhay ki pamilya. Pang-load sana ya. Pang-load sana po yan, pang-gasolina no. And in fact mas halangkaw pa nga ni ang sarong kilong karne sa minimum wage kang sarong Bicolano worker. Tama. And angon yan nagkaigwa na po nin petition for the increase of the minimum wage, and most likely magkakaigwa po talaga ng increase. But as to the amount, kumpira po ang magiging dagdag, data pa po yan madeterminar no, and pag-aadalan pa kang wage board na kung saan ang mga miyembros kani hali sa NEDA, sa DTI, of course from the Department of Labor and Employment, and kay puwan suduwang sektor, so management as well as the labor sector. And hopefully sigon sa satuyang pakikipag-olay sa sarong dole official, baka ngunyan po na maabot na Hunyo or July na magkakaigwa po sinda na ipapaluwas na bagong wage order no tangaling matawanan naman po nin increase. And for the information of everyone, ang Bicol region po ang may pinakahababang minimum wage sa satuya pong nasyon. Imagine 310 pesos sa Metro Manila nasa 580 plus. Sa ibang rehiyon nasa 350 plus. Yung iba nga ni po 400. Provincial rate po yan ha. So talagang kaipuhan na matawanan nin-increase ang satuya pong mga Bicolano minimum wage earners. Takita po sa Ako Bicol Party List nagtutubod na ang sarong Bicolano worker deserves a reasonable and sustainable income. So they po nagpondo ang Ako Bicol Party List sa pangapodan na i-convene na po ining wage board, and otherwise baka po makapag-isip kita na mag-file nin bill na ang wage setting authority halion ta na po sa wage board kundi i-transfer ta na po sa Office of the President. So iyan po ang nahiling ta na pwedeng kasimbagan sa haloy po na pag-aksyon. Hopefully magkaigwa na talaga ning realisasyon ini pong pag-increase kan sa tuya pong minimum wage. Sa tanganing ang mga Bicolano dahil na magpara trabaho naman sa Manila, digdi na sana basta ora lang ka man na sweldo, okay na baga? Yes, mas maraming digdi sa Bicol ka magtrabaho, at least sa pamilya mo dahil mo nababayaan ay hiling mo baga. Tama ka po dyan Sir Al, no? Dapat gibuhon ta na sustainable ang income kan sarong Bicolano worker, and sarong man po ni sa paagi tangani nga mat-decongest naman ang Metro Manila ta kung competitive ang salary kana mga Bicolano workers, dahil naman po siguro sinda na mag-isip na magpaparaduman pa sa Metro Manila just to get another job no. Kung isipon kung maduman po sa Metro Manila, alang ko po ang cost of living duman compared digdi sa province. So kumbaga, digdi na lang po tawantan ni na trabaho ini pong programa na magkigwa po dapat ki job creation, mga job opportunities, and dapat igwa po ni nare-receiving sustainable income ang sa tuyang pong mga workers.
Ayun, okay. Ansaro pang sektor tabi, Attorney Boris, na padabaon ka na ko Bicol ang mga senior citizens. Ano? Ano, kasubanggi baga, nabanggit tabi nindo na gani may plano kamong increase man so pension kan mga senior citizens. Tama po ito, Al. And sa tuya pong plano, ito po bagang existido ngunyan na batas na 500 pesos sa gabos na mga senior citizen ta. Ang sa tuyang plano, gibuhon itong 1,000 pesos. And irrespective of whether or not indigent po sinda, bako na po araw kayan dahil sa existing law may qualification po dapat indigent at sa tuyang mga senior citizen. Sa tuyang plano po, sarama gabos na senior citizen po makaka-receive kayan ong dagdag na iyan na social pension that is around that is 1,000 pesos. And yan po appreciation sa tuyang mga senior citizens sa indang mga naginibo asin na i-contribute sa tuyang sosyudad kang panahon na makusog pasinda dahil dakul baga nga ni ito na mga na i-contribute na ninda. And certainly ang sa kuyang partner digdi na si Attorney Bungadon may mga idadagdag po diyan. Okay, tabi. Yes, no. Actually, bilang karagdagan po duman sa satuya po nga propestong lakdang na balaktang amyendaran, ini po nga Expanded Senior Citizens Act. Dahil sa presente nga ni, 500 pesos na ang nariresibe kang mga indigent senior citizens. Yan po, bulan-bulan na pinagtatao na financial assistance hali po sa national government. And bilang saro po nga representante, and sigon sa satuya po nga pag-aadal, garubako na po supisyente ang 500 pesos, especially ang mga senior citizens dakol man pong pinaggagastusan sa maintenance, sa bulong, asin sa mga pang-oral daw pa po na pinaggagastusan ninda. So ang satuya nga ni po talagang proposal is to amend this particular law and to increase this social pension up to 1,000 pesos. And hahalion ta po ito na kwalifikasyon na dapat indigent sana. Takita po nagtutubod na dapat gabos po na senior citizens are entitled to avail or to receive this social pension. Yan, bilang pagtao ng recognition dahil dapat i-appreciate ta sa mga naging contributions kang mga senior citizens ta, especially po sa nation building. So iyan po ang sarong paagi tanganing matabangan taman ang sektor kang sa tuyang mga lolo asin lola ngunyan po na mag-abuton na 19th Congress. Ayun, okay. Isingit ko may text digdi tungkol sa APEC. Ano magiginibuta sa problema sa APEC? Naralang kaong pirmi ang bill. Saka manilain pabagang problema niya sa APEC. Well, aram tabaga padagos al na ining sitwasyon kang APEC ngunyan ang may kapot kang frankisa kayan ang Aleco Manggiraray dahil igwang kontrata ining Albay Electric Cooperative with APEC. Pag-abot po dyan kung nata yaon diyan ang APEC. So as far as the contract is concerned, existido po yan. So what we can do digdi sa Ako Bicol Party List is to make use of our congressional office pag-abot po sa pig-apod tang hururon sa oversight. So we can perhaps check kung tama ba ang ginigibo kang APEC pag-abot dyan sa mga sinisingil ninda. Tama ba ang paniningil ninda sa satuyang mga consumer and sa obligasyon ninda duman sa kontratang itong pinirmahan nagibo kaya. Dahil po saro sa mga obligasyon kayan ini pong rehabilitation kang kamugtakan kang kooperatiba alagad baga na hiling tangon yan nasigibag ang porpalso kang kuryente. So instead na ma-rehabilitate garo lugod baga mas lalong naglalala ang sitwasyon kan sa tuyang mga kahimanwang Bicolano dahil nagsusuprer sa power shortage sa siniba pang mga problema lalong-lalo na bagaduman sa mga application na ginigibo na kompleto naman sa papili sa alagad haluyon pa bago magkaigwanin koneksyon sa tuyang mga katugangan na nag-apply nin kuryente diyan sa APEC. So that being the situation, we will make use of the congressional office pag-abot po sa pag-imbestigar kung
nataarog ka yan. Because we have a function to do that, and that is our commitment sa tuyang mga kahimanwa na mariparo iyan ang sitwasyon na iyan manungod sa hururon kang kamugtakan kang kuryente digdi sa probinsya kang Albay na sobra-sobra na po ang problema sa ngunyan, and we fully understand the entire situation. And kaakibat po dyan sa satuyang plano, muyatang riparohon ining manungod baga sa bill kang pigapuntang arta na kung saan ini po na mga nagtatao nin public services na mga institusyon aron nga ni po baga kaining APEC, and baski nga ining mga internet muyata ining maisabay sa batas na iyan na kung saan makulang itong mga government offices ang pwede tang ireklamo, kundi pati man ining mga institusyon na ini na nagtatao nin public services dahil po yan upong i-delay mo ang application for electric services ay perwisyo and laog po iyan sa pigapuntang anti-red tape kung i-define ta na ining mga institusyon na ini parte ini kang mga ahensya na dapat i-regulate kang opisinang ini. Totoo. And that is one of our priorities po. Oh, grabe. Ang mga charges, manlaylay na mga charges. Mas nga ni sa pag-abo kan mga APEC o kaya San Miguel yan, San Miguel. Pati sa pag-abo naka-charge. Yes. Grabe mga charges, attorney. Well, actually talagang saro po yan sa satuyang tututukan, no? At kung kita po tabi matawan nin tsansa by God's grace po, no? We can call for a legislative investigation so that we can be guided, no, to have a remedial legislation sa mga existing laws ta hilingon ta kung ini pong mga batas na ini is talagang effective pa, no, manungod po sa power industry. And kita po nagtutubod, we espouse the inaapod po itong collective competitive selection process or ito pong CSP na kung saan ini pong mga power supplier dapat pinag-aagi po ini sa sarong bidding, no? Tanganin kita po mismo ang electric distributor, ang power distributor makapili po kay reliable na power supplier, no? Ito pong harababaan charges, and kita man po nagtutubod na dapat tawantan ng priority ito pong power supplier na nagagamit po kayo ng mga renewable energy. Arog po kayo ng hydro, solar, ta mas aram ta igwa po yan ng priority under the IPIRA law, and ang pagpabakal kang rates kayo ni pong energy na na-generate using the renewable energy is hababa compared kung ang energy is generated using this diesel power plant. So dapat iyan ang igwa kita nin mga options, no? Tanganin kita po mismo makapili kay ni pong reliable power supplier. And of course, saro pa sa tatawanta nin attention, dapat ini pong transparency pagabot po sa mga charges and mga electricity rates. Dapat pinag-i-explicar po yan sa satuya pong mga consumers kung ano po ining mga pinagbabayadan tang rates ta baka data po aram ini po baka obligasyon kang sarong cooperative kang electric cooperative or ini pong power supplier tapos pinagpapasa pa lang sa mga consumers, so that would be unfair on the part of the consumers, especially na halangkawon na nga ni ang rate kan sa tuyang electricity tapos dudugangan pa kay niong mga manlain-lain na mga rates and charges. So iyan karapatan po yan kan sarong electric consumers na dapat maaraman kung ano po ining mga charges and rates na senda pong pinagbabayadan. And dapat kita bilang mga konsumidores talagang kay puwanta hilingon man ini pong mga electric bill, no? Kay puwanta yan na i-scrutinize kung talagang tama ang sa tuyong pinagbabayadan. Ayun, okay. Iyan sa kuryente. Maray sa tubig talagang piga-address kang nakabikol. Yan po, at yaon baga padagosan sa tuyong water supply system project that is powered by solar panel, and utrong kagrareal dumang kita nagkamit bida as nagkaamigo sa mga inauguration ng mga water supply system project na yan. And sa ngunyan baga ang ako Bicol ligwa na kita ki 74 na natapos sa bilog na Bicolandia, and ang objective po
kaiyan kan sa tuyang leadership na si Congressman Saldico, ngunyan na taon na ini at least makatapos kita ki 200 units po. And lugod maibusulta ining 3,000 units of water supply system Bicol-wide na maubos ta sa paagi kang pagsuporta po nindo sa Ako Bicol Party List dahil dahil ini magigibo ining mga programang ini kung dahil man kita sa Kongreso. Dapat yaon po ang sa indong suporta sa samuya tanganing matrabaho ta ining mga intention ta ining magagayon tamala bagaal ang sa tuyang mga dinuduman na barangay. Ang iba nagpapaluha dahil natapos na ang sobrang pagtios ninda na kung sain matanga ang banggi ang gibo ninda magsara kang tubig as in papatundagon pa yan so nasa ibabaw na tubig hahalion sulagod as in papakala kagaon pa para may inumon ang bilog na pamilya sa bilog na aldaw. Alright. And so mga aking babae kay puhan magduman sa mga harayong lugar magkarigos mamatang amay sobrang hadit ang sa indang magurang tabaka da malupigan so sa indang aki natapos naman itong mga kahaditan na ito. So padagos ta pong gigibuhon ang panirbihan sa tuyang mga kahimanwa manungod sa huron sa tubig hagad lang niya mo numero 18 sa balota. Ako Bicol Party. Ayan talaga ang mga programa mga projects ka na Ako Bicol na pwede tang mapakinabangan so ang importante dinagad paglingawan sa Ako Bicol numero 18. Finally tabi final message sa tuyong mga kababayan. Well, sa Giraray po, ini po si Attorney Jill Bongalon, ang second nominee kan Ako Bicol Party List. Naghahagad po kan sendong suporta. Ngunyan po na maaboto na Mayo Mebe na sa Giraray. Padagos ta pong suportahan ang Ako Bicol Party List. Aram tabaga po sa pagpili sa party list. Kadakol po ngunyan tabial na party list. Imagine 177. And 177? Yes. And sa pagboto po sa party list, saro lang po ang sa tuyang bobotohan. So, kung date para day po masayang ang sa tuyang boto dapat talagang piliun ta. So talagang ito pong may performance ito pong experience wise talagang may nahilingan na may naginibuan and sa tuyang pong track record sa pagtaon hindi kalidad na serbisyo publiko talagang day po matatawaran kita po ang party list duman po sa Kongreso na proven and tested aktibo as in consistent sa mga programa and that is why dahil na po kita magpara duwa-duwa and iniman po ang samuyang mensahe na kung kita po maboto duman sa mga party list or other sectoral groups na hali po sa ibang lugar pag-abot po kang oras sinda po ang matatawanin tsansa na magkaigwa po nin tukawan duman sa Kongreso. So kung mangyari po yan sinda po ang magkakaigwa nin mga programa and syempre priority ninda sa lugar kung saan sinda po hali. So data na po inipagsayangon na dapat suportaran ta ang sa tuyang sadiring party list daing iba ang Ako Bicol Party List. Ang Ako Bicol po, numero 18, number 18 sa balota, katabang na kasurug pa. Attorney Bores, sa mga parientes ngayon ka mga Bicolano, pwedeng apudaan sa ibang lugar, tanganing makatabang man, ano tabi? Yan po nga niyang sa tuyang pakihuron, sa tuyang mga kahimanwa. Mag-text message kita na suportahan ta ang Ako Bicol Party List apudan ang sa tuyang mga tugang, mga parientes, amigo na saro sa nang botohan sa party list. Ako Bicol Party List lang po. And gusto ko magpasalamat sa Imoal sa tsansang ini na tinaos sa tuya na makapagpahayag kang mga impormasyon manungod sa Ako Bicol Party List. As in sa Giraray, ini po si Attorney Ramiro B. Boris Jr. na minakurahaw, sinda kita ika Ako Bicol, sinda kita ika Ako Bicol. Dahil lang Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Pwede ka mag-intermission number para sa programa. Sinda kita Ako Bicol. Thank you so much, Attorney Bores, Attorney Jill Bongalon. God bless po. Salamat tabi Sir Al. Abuhay ka. Abuhay ka magawa. Ingat tabi, Ingat sa mga lakaw-lakaw nito. Okay, mga barkada na tabi sa Ako Bicol. Ayan. Digdi sa DCGB. Yan, nagatod sa oras na alas 9:27 na. Thank you, tabi. Thank you.
Sige, dodritso na kita sa programa para matapos na ini June ano. Basta tabi ako Bicol ha. Tenagad paglingawan iyan. Ayaw man sanaan pakiuron kan ako Bicol. Ana day tatabi iyan pag lingawan ano. Okay, so APG team man nakikiuron man. Arosan APG team. Talagang very active man sa mga programa tabi kan ako Bicol. Na pigdadaranin da dyan sa barangay level ano. Kompleto man yan ang APG team. Si Vice Mayor Alan Ranyola. May gusto man ini si para Vice Mayor Alan Ranyola. May gusto na totoo dyan, proven na yan ano baga, uning mga negosyo ni para Vice Mayor Alan Ranyola. Makdo Makdo ano? Dakulo na Makdo baga pinga-manage ka. Di maray na manager. Dakulo nga ning nag-asinsong Makdo ano. So mga line-up maninda, sina Jordan Alparo. Maray ning aking ini, may mga magayon man na plano para sa mga jóvenes. Si Kapitan Nick Barrios. Si Kapitan Nick Barrios. Multi-awarded man ini. Gulping mga awards ini. Aluyono ng panahon na nag-serbisyo man sa barangay. So ibang aning award gusto naman ipanahon ni Kapitan Nick Barrios sa iba. So gusto da kan honra so mga mabas honor baga. May mga mabas. May mga politiko bagang mabas ki honor ade. Sabi ni Kapitan Nick Barrios, itaw so ibang award. Ayawan sana. Si Greg Lipa man. Makakatabang man ini sa mga negosyo digdi sa siyudad ng Legazpi. Ni si Ralph Andes. Talagang si Ralph Nandes sa provi naman sa serbisyo. Mala aluyon ng panahon na nagserbi ini sa mga Legazpeño. Nagpuruti na nga ng buhok. Nagpuruti ng buhok ni Ralph Andes para sa Team APG. Si pa James Calisin. Si James Calisin man. Di bali daala ba ang buhok basta ba ko ang kamot. Alo yun naman ay nagserbi si bro Bayan Calisin, broadcaster, professor, nag-board member ini, nag-vice governor. Kay puan ayan sa legislation nakula may tatabang ka lalo na abogado si Attorney Bots Lucila dahil ibang abogado nagkakandidato ngunyan kaya tarabangan tatabi Bots Lucila at ngani na dahil mag-arabuso ang nakatuko baga sa gobyerno pag dahil nag-advise na abogado tabi Attorney pag dahil nag-advise na abogado minarabuso kung minsan ngani maski may advice na abogado dahil pigdadangog kaya baga may nagkakakarasuhan. Si Sepa Alexi si Alexi probi naman nila sa serbisyo maski solo dyan sa sanggunian sige pahit sana ang pakikilaban man ni si Sunshine Imperial ang mga Imperial probinta na iyan na talagang maray man sa serbisyo dakulono na mga katong Papay Imperial history na yan si Legazpi history na Legazpi ang mga Imperial kaya konserbisyo man sa pag-uronan dahil kitang dua-dua kay Sunshine Imperial ni Siko yan si Joseph na Almugila Armugila bili man ako kang tawang ini si Joseph na Almugila palaban abo niya ki abuso kan mga politiko makusugon ang bot kan lalaking ini. Yan ang tunay na may paninindugan. Bako na paling-paling. Joseph Almugila tabi yan. Matindi si Joseph. Joseph Almugila. Armugila. Makusugon ang bot. Yan ang tunay na ini may paninindugan. Uning saro, uning si artistahin sa grupo. Si Luis na Gutierrez. Rimati na ini. Magkusugo ng karisma ni Luis lalo sa mga kababaihan pati mga bading si Rochelle nga ning Armenia saro ini sa ini taga-anga man ni Luis na Gutierrez ini si Luis na Gutierrez kung igwad aki kandidatong ini mahilig magbisa mas matindi si Luis
Ate Rochelle, ang style ni Luis na Gutierrez, kugos. Si Iba, bisa. Si Luis, kugos. Sa ikapagaan. Okay, rimati na. Yung tabi yun ang linyada. Kan APG team. Na naghagad. Kan tiwala. Kan mga Ligaspeño. Sa pangarap po ka na ko, Bicol. Na Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bungalon at saka Attorney Ramiro Bores, Congressman Pino Garbin. Ako po ang sa indong amigo sa radyo, Al Armario. Thank you. Mabuhay. Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagkod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon, Mabalos. Ako Bicol.